Good morning, happy Sunday. Hashi de ambo mai shi nyi ba jai hanglam nyi ba. Shini chini nyi ngan lesson na punctuality, hipak chu shi no dai ba. Chini mang pang shi ka, ambo i lai hata pen, nagai ja pencil, no do u kahan shingai shi, khamai tanu nyi ba. Chinbung i to palai activity hak takhan. Shini ba lesson shingai shi je palai, Ephesia 5:1-5. Nang makai nyu nya li tu, kon na ko ba am kai nagai, kon ko ba am kai nyu tu. Hashi tu ampung i haba lai pung lai kenyang tu hata mong i okhan khe tu. Punctuality. Hipak chu shi no dai bu ka punctuality shai ini ke. Hipak time haba ya ka gang i ling de ke. Chinbung i ka phau lai huk ling an ba li ka ha ini ke. Hanang ka uami hipak no dai manan shang ka gang i muhiman ni ke. Doing the right thing at the right time in the right place is punctuality. Lai hüngai chuba hipak ka chuba tau tuk ba yang nyu hük ini ke haba ya Joseph. Ka phau lai haba an banyat ka ha ihan. Joseph ba jajai ami Egypt am ka a slave gai shi lup ka yu de ke. Hata Joseph ba Egypt ka tokai Potiphar lai a gai shi nyu de ke. Joseph bi halai papa ka tekhan han ba tau lam phuli mong shu ai chu shang i tek. Hanang ka ka gang i papa i tek pa ka mohiman hata Potiphar rau papa ka mong ha. Nyi hük, Potiphar lai chinyu hai Joseph nyong hu hata khoklat ai kap de ke. Halai yo khoklat yum pu ke shani khoklat mong ai nyu pu te pa shak ka gai han shu. Joseph bi papa ka mihi mihi tekhan i shu pa pa chu shi tek hata ha te pa ka ka gang i mohiman. Ya hük Pharaoh ung pa lai yung shung no pu butler, hata an lung pu baker, nyi ka khoklat ai nyu shi mang mang de ke. Chichi long i mong shang, shicho Joseph bi haba mang lap pa i shu de ke. Hata Joseph bi tat pa chu shi gam de ke. Gang pung mani ang phai ka Pharaoh ung pa ko mang mang de ke. Ung pai Joseph bi mang chu shi tat ni ke cha shai tan de ba Joseph khoklat ai ba ngai de ke. Joseph bi ung pa lai mang o chu shi tat shu. Haba mang lap ba Egypt ka tok ka pung nyat long i phu ai le nai plenty. Ang han habai ka pung nyat mung i shau famine nyu han. Hanang ka ha yung a yo ai tu tu shai Joseph bi ung pa ka i shu de ke. Ung pa long i mong ong hata Joseph ka hon yuk yuk shu de ke. Hata Egypt ka tok kam pa lai shau pa u shing tang de ke. Joseph bi nalum pa hipak a slave lapan ka nyu de ke. Papai na pung cho khoklat ai kap de ke. Shicho Joseph bi ma chamo ngai a lapan ka nyu han nagai, nagai cha ngai na pung pa ka khoklat ai kap han nagai shai i shi na nyu. Matau shingai gai cho, mihi lapan ka gai cho, papai chu pa shingai chu pa tau tek. Joseph was punctual in everything he does. Hanang ka ka gang i Joseph ka mang tat okhan shuli ki kon shu. A lapan ka pu shau pa u shing shu. Shini chini nalum pa hipak pandemic homai, school na dai ok, hanang ka gak kai lai na yami hipak na tekhan, Sunday school na dai ok, hanang ka na phopi na gai cha lai hang ni i na nyu han. Shini pa hipak ka chin shingai shi chu pa shing. Lobu shamai online class oman, assignment tekhan, test hata exam shing taman. Hipak chu shi shi han, hata hipak chu shi pawan. Hata ka gang i nung ka, nying ok pa shuli ki kon shu an. Lobu shamai phopan, lai hang i han, ka shu lok han. Hata ka gang i nung ka, ngui kan hipak ka lapan mai pa shu an. Nyu hipak ka nung i, mihi tekai shak ok han ha phi tu hata ha tek tu. Hata ka gang i nung ka muhiman han. Joseph pa kun ko pa shinyak. Nang o kun ko pa am gai chama, hipak chu shi lam phuli tek lang han. To palai chini activity hük tek sha. Ampung i haba lai ka nyang tu, hada mai shi i gai da blanks ka fill gai du. Kagang i jinpa muhiman.